mi nombre es Yurena Uribe Torres Malo. Vine a presentar este dibujo sobre la pandemia. Estando en la pandemia, nosotros no podíamos salir de casa, ni abrazar al compañero, a la gente. Teníamos que usar el tapaboca. No podíamos salir ni a comprar a la tienda. Ni era el colegio porque nos contagiaban, no teníamos que usar las cosas de bioseguridad. Y la conclusión de la naturaleza es tomar aire, una creación e investigación. Ya, señor.